Ял тӑрӑхӗсенче шыв пашнисем чылайӑшӗ юрӑхсӑра тухнӑ. Ятарлӑ программӑсем пулӑшнипе вӗсене юсаса ҫӗнетес ӗҫ хӗрӳ пырать-ха. Апла пулин те хӑш-пӗр муниципалитетсенче тӗрлӗ кӑлтӑка пула усӑсӑр тӑракан шыв пашнисем те пур. Тӗслӗхрен, Пӑрачкав, Етӗрне, Ҫӗрпӳ районӗсенче, Киря тата Шӑхасан ял тӑрӑхӗнче шыв пашнисемпе тӗрлӗ сӑлтава пула вӗсемпе туллин усӑ кураймаҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрисене нумай пулмасть ҫеҫ хута янӑ пулин те шывпа тивӗҫтерес ыйту татӑлман. Тӗслӗхрен, Шӑхасан ял тӑрӑхӗнче 2019 ҫулта хута янӑ шыв пашни ҫут ҫанталӑка пысӑк сиен кӳрет. Кунта таса та паха шывпа тивӗҫтерме май ҫук. Ҫак ҫитменлӗхсене тата ытти саманта татса пама, паллах, укҫа-тенкӗ тӗревӗ кирлине палӑртрӗҫ ларура. Шывпа тивӗҫтерес тытӑм пӗрлӗхлӗ пулмалла пирки те палӑртрӗҫ ларура. Анчах ҫак проект пӗр кунта, кӗске тапхӑрта пурнӑҫа кӗрекен пулӑм мар. Кашни саманта шута илмелле. Шывшӑн тата ытти коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхшӑн тӳлекен укҫа-тенкӗ шайне те тимлесе тӑмалла. Хальхи вӑхӑтра ҫирӗплетнӗ тариф пуриншӗн те пӗрешкел. Малашне ҫак пулӑма пӑхса тухмалла. Ларура шывпа тивӗҫтерекен тытӑма пӗрлӗхлӗ туса хурас шухӑша малти вырӑна кӑларса ҫак енпе тухӑҫлӑн ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Бахтияр Велиев, Юрий Марков.